Agus a fádaí ó thaobh cóiríocht gaeilge de tá dul chun cinn mór áirithe fiú im líne. Ní dóilm ghfuil fórmhór na Gaeilgeoirí ar an eolas faoin policy seo atá a gcuine leis. An féidir de intin dóibh siúil atá géisteach linn a nachhuireann ar an eolas acu ar. Can é an policy nua a tháinig isteach ó thaobh cóiríochta im líne a fádaí? Well, it's all on bonus at all, Sean, will forolacha, lacamach in instum rachtul, if it a tree na hen hobby is a hot. So, tincha shoshi up in the deal. August, not either be lean in those scholar ama, hooked the whole of the Páidí or a corriach daka, shan corriach, gamak on the corriach chin, corda in the hair. We head law the anner fe she. So, an rudapá geisle sin ná cóirthaí nach raibh an takes an gaeilge cho feicáileach nó cho sa eice nó cho hinléite céanna leis an takes an méarla nó nach na litreacha sa takes an gaeilge níos lú ó thaobh méidige ná na litreacha sa takes an méarla. So sin an áíre an rá pís rastíocht a tháinig go bhaimar an géad lá a bhí anar Ein chóra eile má sé bhfuil sin thuirtear nach raibh géiliúil go dtí sin gur cóir gomach gach cóirtha inis géiliúil don reachtaíocht. Is deas céile seo Darren, mar ceapan tá sé de ceart ag cointeoirí gaeilge má tá cónaí orthu mar hampla is stáitiíochta agus má tá cóhraí buoithre san na stát gan ag cloí le hAcht na dTeangacha. Bhfuil me ceart chun rá tá an ceart a gcuin mar saránig gearán a dhéanamh agus an húdaras áitiúla na cóhraí cóir na ceart. Well, mas rade gur leis an túdrás áitiúil nó le cólach Páidí ar be na cóirthaí atá gceist pinte tá cheartse ná.